Hello ripengrang, rimchaksotaia SG Garo Teer channel-ona. Da·alni tarikde 01, ja 11, 2025 ong·engjokmo. Dakemingna an·ching 31 tarikni kal·gimin rejatko nie ra·angchengna. Kal·gimin rejat FR 50 re·bajok, SR 76 re·bajokmo. Angni on·gipa FR-ode success ong·na gita man·jaha, indiba SR-ode name daken house ending-niko ra·dime kal·atahamo. Dakemingna na·simang jerangan SR-o kal·ika, uamangde ma·pangmangode man·nikuenggenmo. Aro WhatsApp-o kal·giparangba FR-ode success ong·na gita man·jaha, indiba SR-ode 100% ong·e success ong·ako man·niktaiahamo. Uni gimin na·simang jerangan kal·na gita sikenga, na·simang kal·na gita man·gen. Jasana 500-ko gameba kal·na gita man·gen aro personal-ba kal·na gita man·genmo. Indiba na·simang personal kal·engon after payment-de ka·telskabone. Dakemingna an·ching da·o 1 tarikna house aro ending-rangko joljol nie ra·angainaha. House ra·baenga 3 aro 8, ending ong·gen 8 aro 3. Iarangko ra·baengane ripengrang, na·simangni hisaprang aro target-rang baksa meliode na·simang kal·angintaibo, indiba melijagenchim ong·ode donangna gita man·aigenmo. Dakemingna an·ching da·o joljol direct number aro hit number-rangko niangna. Direct number aro hit number-rangko niangna skangba, na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, like, share, subscribe ka·e donangna gita gualpanabe ripengrang. Maina angaba na·simangni dakchakako man·e mikkangchina video-ko nambat nambate gutirangko bikotangna man·a gitamo. Dakemingna an·ching da·o direct number-ko niangainaha. Direct number iarangan ong·gen ripengrang, 10, 25, 82, 46, 00 ne ripengrang, anga ra·baronga gita direct number-o guti mingbongako ra·baengane. Na·simangni hisaprang donggenchim ong·ode, na·simang kal·angintana gita man·gen. Indiba melijagenchim ong·ode, donangaibomo. Da·o an·ching hit number-ko joljol nie ra·angskana. Hit number iarangan ong·genne ripengrang, 03, 93, 66, 37. Anga iarangko hit number-o ra·baengane ripengrang, na·simangni hisaprang aro target-rang baksa meliosa kal·aibomo. Melijagenchim ong·ode, video-ko nimangba donangna gita man·aigenmo. Aro anga da·alde na·simangna extra guti minggni ra·baengane. Na·simang nikangna gita man·gen. Ian ong·gen extra gutine ripengrang. 77, 76. Iako anga extra gutio ra·baengane ripengrang. Na·simangni hisaprang donggenchim ong·ode, na·simang kal·angnibo, indiba dongjagenchim ong·ode, donangaibomo. Dakeming da·alna ra·baenggipa video-de iarangsan·gen. Na·simang nisoenggipa sakantikoba mitela aro kal·enggipa sakantikoba mitela, kal·enggipa sakantinan best of luck.